אותי למחוזות הכישלון שלי. קבלו אדם שמאוד מאוד אהוב עליי. מאוד מאוד אהוב עליי, מאוד מאוד אהוב עליי. מלך גידי גוב. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע, בעומק הכאב, אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, ויש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפתחות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע, בעומק הכאב, אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, ויש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. אם האהבה כבר אתמול, אולי מחר לא תחם, אם עוד הדמעות זולגות בלי קול, בסופן אולי חיוך חכם, להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע, בעומק הכאב, אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה, אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ, קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפתחות. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה, אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. יום הולדת שמח. 10. אתם ב-10. הקונצרט הזה ב-10. אני אומר, יום הולדת שמח. תודה רבה. וסוג של שמחה. כן, סוג של. ותראה, אין לי מה להגיד, זה כל כך... תשמע, מאוד יפה. ממש תחושה ש- ממש אוהבים אותך. גם אותך מאוד אוהבים נראה לי, לא, ככה. אני בסדר, אבל אני... אני בסדר. אתה גם בסדר. כן. יאללה. אתה בא לקטו? בחושך? די. לא. אתה בא למה?